Prangsi herangki kam klembom abitung duman ansitame nilihem aku non aju bayi krihini chok poporan lang tung wang pe nagong ripota aprang selang tum mana keru pilo laban kardom lain lon nilalang litum along pini non apor karjab nang lam thegini jinang ko bangke idam tangani pen an nilitum anangi piasu langli college long dun bom lo apen ke sorong taksi dak model college apen sipar di Pok Mura Kumar alang litum pen nilitum miu hal suhute miu pen joini si nilitum kachi dam wang anta misen sita mi non aphi bang galang litum bang ni tum han ason matha ji pu bang ni tum pini kai pen tan ni tum bang matha bon pe sita me nilitum aphan la son meklang no kam ke claim akaheng no dak akam nang ke claim pot nilitum nilihem kadu ko don ra puriar dum anpen ning oi piglo la palang li phan da simet ka pinrem la henlo alang li nut hexer repen resera bang sita me alang li la son ke claim bang ke nilitum hoi pen dak purial hoi pen ki pui bang banili hoi pen ki pui bang la henlo alang li phan la ke labangso daithor government model college along ar kabidet inthan pet nang po tapen anso takali si alang liphan ke aron the tan kang sai thek atum insai pami pen loyan order aron ateng ben insai selang liphan ke phasi pidet nai lanso takali niliako isi bange kachuning ri lehenlo la ilitung karbiang long bong kaprek asong hampang asong tum du lasi lalang itum an setami la nili hoi ben chuning rilo nili tum phanang cherabun tha lapen amang so kam nili tum sung piklo non ke klemi phan setami nang litum ka do ko binang cherabun popusi ning thilo penang pardami dor bagure long non ki do bom em richard tok bi lapenang pardami Sorjorong Phar non ilitum MLA ang partami Karbiang Long Autonomous Council long Chief Executive Member Dr. Tuliram Longhang alang litum an sedami labangso alama putha ka kes long nang cherabuni phasi nilihim banchoning rilo takte paso di Pokumar rapat non net inang eloma nilitum muthana ben ge bang an ke ne bengnang esi dak pen ha bor bothar pondet ingbe bor bothar si dolo pusi report long enang de la so di Pokumar kem kunalo nili ahem binong bangge jurhat sidu sitame ahem binong dundelang atima nili phanang pon belang phoita itame ini jurhara town lomanang dun thapu ki dun bom lo penon ala tum da quarter long sidu quarter long gedu ke kadu ko bit boktara yara tum ana chini lo takte so principal lo di Pokumar dak posting ni kan ando pening ben ge bosu ke ningkan frog running lo kita kan ko ke so doma dam tang ningkan hingi ke thoma por an ke abirta long ndil ason sita men non 2024 25 alom ben si mane la sona kam lo 25 26 alom ben kina tu la thama pen la kina kanang ne inang long lo pen kina tu kagok foto ka do kawi officially aron na lem long lo manang ili tum thana long fire pinai pier lo college staff tum ka do vidolo la pen ladak karbi pilo lo charlie song lapen kapre ka tum sitame wang lo KSI rum wang lo KSU tum wang lo KSYC rum da wang lo aga do wi tum ben sitame nili tum hala FIR lo ki piu tala tum ana dolo lapen pilong lo lapen ni tum report pura details long lo takte la so ki long ni tomato ki la evidence ki long don cheng lo la evidence ki long do na proof bange ini ke staff tum ben ateng bulute ahem apiso masila bang so phone singiut masi nura teacher phan than lo lapen su teacher phan than pen mahala call record bin kok lo lapen a phi masila tum proof embom lo lapen ke nilhem so phan pini por alang tum nang hang joi lo nang hang ben nilhem so phan ladak teacher tum sor lo tum do bang thok khon ni la tum si arju pami lo lapen la bang so kar jut video sitame endon lo lapen alang li phan arju lo lapen alang li hok lam ti than dak lo la so teacher estaba tum antame la dak fire ki long na kirap dum staff tum an do lab lo ada staff non akimi pero third grade tum da dolo lapenge
nah kayak teaching staff to mana dulu profesor to mana to aprang sia kiru piglo media person depan to ni tum pini ke ni ning kang piglo ning duk pig ano lason jo pini dak model college salong a principal Dipok Kumar Bora alang lil itum ang jirapan je lason alang na ka choklem kini itum terak piglo lapen ka benglong rata terak pigano sini itum at sabdo labang ke accept un elo jan itum ningi duk ningi oi sinon itum pinung we jo imitang hemalong lason na ke claim death kini itum ning duk piglo lasi nitum non ki jong namni ki pugang tungge la henol nitum pinong we dak wang sini itum FIR da pielo FIR chot kali nitum non bang ke alang pulis tumpen alang panaha difuan pon elo alang pan jail pon polisi jail ki thap chot kali lo en order arona ting pen alang pan inside back na alang pan hang to death mane alang pan pathi lot anang ding life in prison alang pan pi death na pathi lot na je nitum ka biarat panai pathera nitum ka biarat achot kali kadok kawe ekdom ipai iput ma therak na hema shot ma therak nang lado la si la sopot mang nitum ning duk pik lo alang pan ke nitum life ke dake chak un elo kar benglong chot kali dake pir thelong ben si nitum chak un elo alang pan mang ke pathi vek nang ji la pen ke neli ka chuning ri dun ji kar benglong ham phanga song do an kadok kawe tumta nang cirab dun lab nain da so akesa long bangke la pen ke ni limo pen da pulo je pualang li parents tum kining je ateng no je CM EM MP MLA tum ana nang cirab dun ning la so akesa long bangke important na nun nang ji la pen loyan order ro na teng alang pan inside bag nang lan sinili lam theng ton kok lo